altero die seminari. Marta Giannico, loquitur de escape game, ludus quo discipuli animos suos allicere possint. Non troverò pace. Ukashin Milkovic, nos tocuit graecam recentiorem, utilissimo instrumento esse ad linguam antiquam graecam intelligendam. Ego ad vos hodie non venio magister, sed potius discipulus. Ego sum discipulus et disco linguam graecam recensiorem et linguam graecam antiquam. Mi persuasum habeo et as duas linguas esse coniunctissimas, et illa prorsus de causa credo linguam recensiorem, non dico recentissimam, non dico novissimam linguam, sed recensiorem in universum multum adiuvare posse doctrinam vestram lingue antiquioris. Et illa de causa nominavi orazione manqueam, ex solo cliro, id est de integro, quomodo greca lingua recensior nobis subvenire possit in lingua antiqua dicenda. Et incipiam a his verbis poete, est poeta internotissimus ex poetis recensioribus grecis, vocatur Iorgos Seferis, et sic dicit: inde habeo tempore quo Homerus locutus est, cecimit, loquimur spiramus et canimus eadem lingua. Certe, cum Georgius Iorgos illex, sit poeta, poetice etiam digit, sed inest quedam veritas, ac in re et illud prorsus conabor vobis persuadere. Primum, incipiam, veni vobis persuadere as tuas linguas non esse tam diversas. Et incipiam ab acre. Est quedam fabula, quam videtis, hic est fabula adudum stulta, de timore, et de montibus, et de lupis, et nescio quade alia, sed inest aliquid maximum menti uic fabulae. Non totam legemus, sed mirum est, credo, et fortasse vobis copia mirum videbitur, hanc fabulam potuit, si cum temporis exitisset fabula illa, legere Plato, ed intelligere omnia quae scripta sunt. Hanc fabulam quoque unus quisque grecus nostri temporis legere potest et idem intelligere. Nescio utrum aliquid simile possit fieri cum lingua italica et cum lingua latina, sed si potest, quaeso scribatis ad me et dicite, velim et ipse videre talum fabula. Quanta suona caperte. Iterum quia in Italia semper opus est eisse bene. Et mecum est acquis est tu. Ego sum Daniel. Salve Daniel. Et quae ut videtis nos sum cum alii semper cum omnibus et est prandium. Robertus Carfanius, rector scholae latinae, nobis ostendit methodo suas latine docendi. Massime gaudio una vobiscum ad esse odie, ut videamus tabulas
Ottimo. Salute, Sodale. Salute. Salute. Mi come est? Robertus Carfaneus. Carfaneus. Ita, nomen gentilicium est latino. Vultre, et iam... Quodam inscriptione, uvidi. Et iam meum, id est nomen, an cognomen est, quio commodo benedicamos, et Ranierius, quia pontifex fuit, nomine Ranierius ab inc millannus, mi fallo. Cum filius pontificis est? Non. Non, Ranierius est nomen vicinicum, quod iadis Germanum est, est significatio est est ut regius miles. Don't need this ticket. Ah, ita, quia et regalis est regius et miles, non? Robertus hodie sermonem habuit orationabit optimam. Qua locutus est cum discipulo suo americano cum Scaedres cum Scipae et est cum io da Scipae et ubi major minor quessa ille una cum discipulo optimo suo iuveni etiam qui quod anno sali? Septende cim anno status est. Septende cim anno status est ille. Et ille homo ile juvenis optime locutor latine et italicae vide vide et anglicae quod minum videri potest et anglicae et anglicae et volcre intendum videtur oblivisci lingua anglica ipse quoque in lingua anglica nunquam memini non hic in Italia tantumodo graece latine cum transis fines le ponis sum linguae anglicae. Spatium habeo fortasse foris trium linguarum tantum, quoque die sed etia. Bene, et de quibus rebus locutus est, hodie Roberti? De lingua latina videlicet docenda, presertim in scholis secundi ordinis sive gradus, ic apud Italus, plure sunt fortasse quam in patria tua qui studeant, non omnino qui discant lingua latina, recanque, et ergo de lingua latina viva ratione docenda discendave, et de eius studio coniungendo cum studio scriptorum, quod interdum aliquid adibest. Sane, et coram omnibus perscupen feci lectionem ad scholam breuem, sed de sic ut iocum fuit is hominibus optimus qui, o spectatores, ligite omnibet paginem lingua latina per se illustratae partis secundae quae per difficila est scriptores continentur recte scriptores continentur ut ovidi versus et his versibus locuti sunt et latine semper latine res mira iucunda spero et noster amico sic Lucius pulcherrime legit sallustium opo dicendum satis bene et M ut M legebam nescio quade causa a temaque quis est temaque salutis era tu ultimum vai ultimum vocabulum era spesso scordasse ultre legisti et in plausus et est tu es isus et am qui more classis ultris loquendi non tam pulcre quagis non assentior quia ipse ut americanus ut anglophonus non habeo notitiem ut tu Italus habes vocabium, quae de causa est opus est nos anglophonos nisi italicam vel lingua hispanicam discamus opus est nos phoneticam harum linguarum vertissere. Sed doctrina tua, quae ingrens est, vincit naturam meam. Bene, ambo poterimus mundum latinidades adiuvare. Ah, certe, hoc est propositum, non è? Est propositum, non so. Bene, grazie, Roberto. Grazie a tibi, obis, et voilà disponibili. Oi Maria!